jengkol segar lain gitu lokasi. Ciri khas baunya ada, mantap kanyut, mantap kanyut. Aduh, assalamualaikum akang dulur. Duh kalau gitu nyalaman tidak makan yang beginian, ima jengkol segarnya dadakan. Dan inilah ikan lapeda yang sama ala kadarnanya. Haturan malam, haturan hatur nuhun anu tos subscribe-nya. Wilujeng tuang kasadayana. Tuang kilapnya minuman anak teh dangdang. Menu sederhana. Ima ciri khas kampung. Tuh, diajaran helanya. Bismillahirrahmanirrahim. Cobain karena sama. Ciri khas baunya ada. Mantap kanyut. Mantap kanyut. Bismillah deh. Jeung peda sama tapi rada peuheur lembut dadakanna peuheur. Jengkolnya segar. Makan malam. Peda. Ikan lapeda. Suasana malam di peleburan kieu we sedikit mencekam. Sunyi sepi ku sendiri. Udah ngesare.
Tah, itu kena kucing. Dah. Hatur nuhun kasadayananya. Salam kawilujeng atigang pidul. Assalamualaikum. Alhamdulillah war.